Order! Seyusen wetsine-chô dene ts'inane titenehwentayune dene kara-akowa lats'etayune nezokokutino ayune dene ke ayune nezokokutiakowa lats'utamasi. Echo, good morning, ahérise. Echo, tiri ts'ontanangana tak'awe kotega. Mr. Speaker, echo, tiri si kanaherusi tiri Deputy Minister Education takuchale warusi. Tiri titene karisi, tiri si tiri ami tene karaitale, tene ts'inati k'awi k'ewetale, ots'rehati kaikuchale, ont'enta kaintitan esa, tanaka k'awi he, kote taka Aurora College he, kots'itente tina kitaitsine ku k'awi karisi. Tiri asi kulia ts'eleko, ont'a hwiri pegala ts'etako otese. Ont'a sini tiri ami k'awi he kuite tlaho takucha sini ko he t'ila he kola kasikitile kanikuli tiri takucha si tiri k'awi kabe ts'inatarihti ont'e ka tiri ayune pelots'i tani egala ts'etane ayune tene ke egala ts'eta ont'e ra tene ke k'ekere ont'e tiri si tiri kola tene egala itante pekuti ayune aotelega nezoko wuts'ihti ont'enta ayune pelots'i tiri si tiri ayune tats'itinte tene ke kakuts'itine ayune ete wuts'ihtiako o. Nt'a tiri ayune cho tene ka k'eteri wese tene lhe tene egala itawo kots'etele kots'e ayune surute pek'era shaga kanaherisi tusi wo kuite. Masi, Mr. Speaker. K'awi kote. Premier. Mr. Speaker, hitu te kacho ayune ayigala ts'utaga cho k'awi le 2019 to 2023 kots'e ayigala ts'utaga rese. Nt'a tiri ayigala ts'etaga si, nt'a ayi tats'e ine tiri kani t'a tene ka k'eteri wi ont'e t'a nti honene otlo tothle kete ta ketile tots'ale. Nt'a tiri ele kunene ka suri egala itane ne cha ont'e ta takote sone. Kanikulu cho tene ka k'eteri wi ont'e ta ayune sompa k'ina tle'ene kots'e karakomon kulia kut'i ayi ta tene hurila yani para ts'eta. Nt'a cho ta hokuriji sone kulu ka ayune tle hegala ts'etante nats'etsente ayune kato kots'ere aga ko o ayune tle k'ets'iniwe aga ko o. Nt'a tiri ayune tle k'ets'iniwe ts'itinte nezo government ayune tani egala keta kots'e tle hegala keta ayune pek'ekere yo. Nt'a tiri ayigala ts'uta ts'iti t'a kwini ts'ile si tiri ayune tene tle k'eteri wi si October 19 takitile kukwa k'eteri wi to i ko kuti tots'ale t'a kanta ayune ayi tats'e tene egala ita egala ts'etako o ne nats'etseko o kots'e pesuri pek'ets'ere yako. Masiru si tiri ayune naha k'eteri wi ayi egala ita ka karinla he t'a egala ta ayune tle hegala ta t'a ayune nats'utse t'a nezo tene egala ita k'ets'ute te tinhai nezo pegala ts'uta. Ka ayune pelocho tene ka k'eteri wi nezo gala ts'uta t'a tiri si ayune tana hwese ayune karahti ne pots'ete kani t'a tene ke wek'we tene ke tani tani kots'a ayi k'ekere jo t'a ayi tats'itini kots'i k'e kots'itsia ko o t'a ayune tle k'e hegala ts'etante cho honene otlo tho cho tle nats'iti ayune tiri egala ita ayigala ts'uta ts'iti egala ita ts'ete ko o. Nt'a tiri si egala ita ts'inlante tiri si kola ayi hinto kots'ere aga ka tlo t'eta tle'o ont'ele kani katule tlatharente yase kulia ts'i inkaninte ka ko o ne kats'ele atule. Mr. Speaker, ka suri kuriji kunicha ko o. Nt'e t'á ayúné ayigalats'uta ts'e díne t'á kúwela. Nt'á chonahini zokofene galats'etaga ile ayúné tenehe galats'etaga nt'e. Edire tane galats'eta sín teneke yewontakini wene ayúné kakeitiako'õ. Nt'á dire sín k'áwe ts'ín ile kátene galaitane chá nt'e kúlehe galats'etako'õ. Kóts'e teneke ayúné kowa tene k'ohtinte galaitaka k'ola kónta government ya k'ola federal ayúné lehe galats'etako'õ. Nt'á dire sín kaninde nezõ doko ts'a'a t'á. Nt'á dire sín ayúné nezõ galats'etako'õ t'á kafalende dire sompa leha t'á galats'etawõ ts'ete t'á ayí t'á kúwela kani kuts'utsiga pega buts'etiako'õ t'á dire kutiatsine kahintotane taitsene hintauti nezõ ayí dule ayí kuts'utsiga sompa hwelane iyoti pe wuts'ihtigare kani pe galats'etaga t'á ka ayúné tenes tani ayí galats'etane sompagare galats'etazõ t'e t'á ka ayúné nezõ lehe galats'utare ay sín ayúné sompatane t'e tene ts'e sín igare t'á ayí tots'a t'á kú sín galats'etan tots'ule. Nt'á ayúné suri nezõ galats'uta kóts'e ayúné ayí kuts'ihtsiga sín kaninde suri le k'ets'ini wene kani kuts'ihtsiga t'á hone no'õ lhotho tene gak'ethere we sín tuhte likunene k'e ka ayúné teneke tuhte kuts'awi t'e ayúné suri te nahinene k'erijõ t'e t'á nahini ka ts'ekutani k'áwe ke ts'ekutani t'e kóts'e teniju ke t'á ka lhets'ene t'e k'áwe ts'ín le t'á ka nezõ ayúné ayí galats'uta ts'e tine pe galats'etako'õ t'á dire sín dire tene wake nezõ kohe galats'uta nezõ ko'a tene tsuruwile kóts'e sompa k'inotl'e galats'eta t'á 2019, 2023 eye sín dire ayí galats'uta ts'e ti sín dire ayúné pelõ ts'ín dire ayúné government ts'ín le sín t'á tuhte likunene nezõ kohe galats'uta. Masi, Mister Speaker. Masi Premier, echo k'áwe kote. Edire ts'õtane kanethe k'áwe. Masi Mister Speaker, hente tsene dire sín dire sompa tha'i nitl'eni nini chu dire ts'õtane tsile kóts'e hone no'õ na ke kiri k'wi yikone the iwukotiwõ. Nt'á dire intl'e kõ ayí yikotikin chu isõlai iye asi tene wake te t'á galaketa kóts'e sín nawer t'á kowa kunethe kóts'e sín nezõ kowa nethe ya ayúné cho nitl'e iwukuti nikini la t'á dire initl'e sín ka dire ayúné nahin tene ts'ekure a t'á ayúné pe galats'eta t'á dire Auditor General k'áwe sompare tha k'áwe kati ayí t'á ts'ele ati kule ts'ele kóts'e ayúné ts'õtane ayí kone thena ts'ele ko'õ hati. Nt'á dire ka to kóts'ure a galats'etande dire ayúné TV eye sín satsone kotele tule kani t'á ts'õtane ke k'olatini kowa kóts'ene the ila distance learning herite. Nt'á kani t'á ayúné suri nezõ kowa nethe ko'õ t'á ayí lekini wene ya t'á to wikere a. Nt'á ayí sín galaitale ipe wots'ihti. Nt'á te ka t'á ayúné ts'õtane tene wa ts'õtane he kona ts'õtane ayúné lhent'e kowa kóts'ene the ko'õ Mister Speaker hintu dire sõlai hai kóts'e dire ts'õtane tsile he kone no'õ na ke tl'e kiri k'wi ke ayúné kokuti i kóts'e chikela nt'e dire kuti sí suri pe t'are nt'e ay kani t'á hare t'á ayí ts'õtane kóts'ene the galaita kóts'e galaitale kani t'á ayí t'á ts'inlane sets'ule kani ga k'ola kokuti nt'e t'á dire sín ayúné lehe galats'etande dire sompare tha k'áwe t'á tinde ayúné pelõ ts'ín Begana ts'uutaga dani se ts'uulande k'ola kaniaka dofalinde huri bagala ts'edago. Mr. Speaker, dirisi ayune nezon guts'itiga nt'e nezon łehegala ts'eda gots'e ts'ondan ke nezon nt'e kwat'inde. Nt'a kani ayune belo ts'e łehegala da kani la łehegala ts'edago o. Dene wa ke k'ola gotago no ts'ondan ke k'ola ayune belo ts'e łehe konta ts'ondan ga ts'ene thene nezo go wa go o. Nt'a kani t'a hintu ts'ondan ke hintu nezo go kutiga go hegala ts'edago nt'a da masi, Mr. Speaker. Masi k'awe. K'awe. Ts'ondan ke ga k'awe. Masi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hintu ajo ayune ajo 2020 Hockey Day in Canada, ducho Yellowknife, ya showcase ya ke de t'a February 5th gots'e 8 gots'e ye no ts'e jiga t'a dirisi łhoton ha ye kani suri ayune ye no ke je dera dilo Yellowknife, dira ayune hockey no ke ye gots'e ajo deleni k'ola ye ku ale hawe hockey ke ni wele Canada ko, t'a diri ayi t'a ke ga ts'ondan ke ayune ts'ondan ke hockey no ke ye gots'e ayune diri NHL go heke t'in gots'e i k'ola diri libo ke ne le Stanley Cup he di i k'ola go i hwe oa. T'a diri ami go hete Ron MacLean Television ts'e diri suri Ron Lanny McDonald suri hockey, Bryan Trottier, Paul Coffey, Wendel Clark, Darcy Tucker gots'e ts'e ku ke ts'e Cassie Campbell-Pascall k'ola. Mr. Speaker, diri ayune city ayune masi gots'uruti tini kani ayune sanu kini ota intu no ts'e ye kani ke ni we. T'a jo ayune masi ami ke gots'e na itile tini hegala go hegala ta kani t'a ayune nezo deni ke kwa gunuso wa nezo łehena kwa shi kani t'a ayune asi łho keu kini hwe. T'a ka diri ayune ayi k'ola t'a ke iga diri hockey no ke ye gots'e diri konta gots'e deni ke in the Arts and Cultural Center ye Wednesday evening ku no ka ye ndi tsene shika ye Ron MacLean go he shika ye gots'e Stanley Cup k'ola i o, t'a dirisi eli principal i shika ye duna kale Andrew Ference i gots'e gotla hone du hockey no ke ye. T'a dirisi k'ola ayune nt'e kon k'ola gots'ena ke tega he t'a ayune suri he no ke ye. Mr. Speaker, diri suri ayune guni chao t'a dirisi ayune hockey o k'ets'ere yole kulu i zon t'ele kulu ayune eli kunenda go t'in kani t'a ts'ondan ke hockey ka no ke ye kone zon i wo ayune teni k'ere jo aja t'a masi jo ayune ti kani ne kona o masi ne hirusi masi, Mr. Speaker. Masi, Minister. K'awe. Ko k'etere hwe Thebacha. Mr. Speaker, hintu ajo ayu go tesila diri ayune masi se Thebacha se ga k'ete kere hwe se hegala kita masi gurusi February 1 eku Fort Smith ayune se ts'ena ke te tene łho se ts'ena hwe te hint'a ayune ko wa ko k'ewita ayune masi ayune ne tene he ko he wita ayune ta kini we ka ke te t'a ajo se ga k'etere hwe gots'e ko hegala ta masi rusi jo ko wa ko k'ewita Fort Smith ko wa ko k'ewita. T'a jo ayune konta ta ko t'in si ayune ko ti ayune jo hone no ołho totla tena k'etere hwe i be wo gots'e tente ayune tene k'ere jo nezo suri ku cha gala ts'eta gots'e ayune Suri tgoodídana thakyána yíakhe emasurusé nt'áchǫ ayúné tindúdá tsíné nt'ánaha gonizǫ́dé nezǫ́ ayúné ghonádahwe nezǫ́dé kyáhdí. Mister Speaker, dira ayúné chǫ Fort Smith tagǫt'eghǫ kanihirusína hwat'ágwidé. Byácha másí. Ndánákpad. Másí Mister Speaker, dú chǫ ts'ǫ́dan kint'é ghona kint'é síghǫ ghonádets'ewe, nt'a hindú ayí gharusé, dí tsíné k'e diri niht'é yisé sǫ́baretá ayúné grade 12 dáré ts'ǫ́dan yí ghonot'e, niht'é ghonot'e, síghǫ go dira t'é karusé, nt'a dirisé ayúné diri ayí sǫ́baretá go di gǫ nt'a ts'ǫ́dan gánothe gála dálé hadi, yisé dí tsíné ts'ǫ́dan lhǫ niht'é enont'éle, gots'e dirisé ayúné yisé ts'ǫ́dan gánothe gála dá gá 51 percent karécho ts'ǫ́dan niht'é net'e hadi lé diri sǫ́baretá go di chela lé diono'ó di ná izǫ kanet'e enont'e ont'e hint'a kanet'e ont'éle kúlekidi, hint'a hindú ayúné ts'ǫ́dan khe niht'é ghonot'éle no, kanisé gorizhísínsa kára ághǫ gohdérisé, hint'a ts'ǫ́dan khe amí niht'é enont'e kanígúlúsí nákhe tséle, ayúné Yellowknife nákhe tsé, hint'a diono'ó di 44 percent zǫ niht'é no kint'e di nt'a sekhǫ́ gowa gok'ewihda kagǫ́t'e sǫ́ni kagot'éle, gosuri horíla ont'e, hint'a dirisé ts'ǫ́dan khe niht'é ghona kint'éle ihk'we ont'éle ká diri 30 bogwihde ts'ǫ́dan khe na kint'e go'ǫ, ká iyibe gála ts'eda go'ǫ, yisé ts'ǫ́dan khe amí khe niht'é not'e ont'e kúlú, k'acho niht'é khǫ́ ts'ána khe 25 zǫ k'e khe t'ino, nt'a ts'ǫ́dan khe ayúné goá gots'inethe kúlú na kint'éle no kanígúlú, hindé tsá ont'e, yisé diri ayúné niht'é dú gowa onethéle no nt'a yona nákhe tséle, nt'a othí na kiut'éle así kiutsíle gha kaní ats'e gha gots'e k'éna gots'e ano, yisé kats'e i'á go'ǫle, niht'é na kint'e go'ǫ, suri diri niht'é k'ékhere yua go'ǫ, ayí goá onethe yi k'ékhere yua go'ǫ, kaní nt'é dó gots'ahtsé kanígúlú, yi k'ékhere yóle dó gots'ahtsé ndé othí, así gokihtsiále k'é gowa la ts'eda nt'a ayúné berǫ ts'é, diri gála dá ts'ǫ́dan gánothe gála dá gá ayúné nezǫ khe le go'ǫ nt'a suri gúchá be gála ts'eda go'ǫ, hint'a yi ts'ǫ́dan gánothe gha k'awe, suri yuk'í ruzhé gha hindú be gohde gha. Hint'a dirisé ayúné chǫ dena gha lhek'étherehwe, hindlé yi ayúné dehé be gála ts'udá gha nt'a, behé be gála htá go'ǫ nt'a sé ts'ele go'ǫ, arusí, másí Ndánákpad. Inuvik Twin Lakes. Másí Mister Speaker, diri así nákhe gohdenehwe, diri ts'ǫ́dan gánothe sǫ́ba godínchulísé diri ayúné belǫ ts'é diri ayúné godi chikhela kú yisé k'ola ayúné yála kintále godi kadi kanígúlú, nt'a sí sekhǫ́ nahi sekhǫ́ yi dekhe dek'é gowa onethe, ont'e kanígúlú ká gowa gokhinethe kúlú nákhe k'é gots'e k'wich'ín k'ola ayúné hwíle darade. Gowa onethe kúlú ǫhta khe lhǫ́le k'ola ja hint'a dene lhǫ, dene k'é godéle, hint'a dini nidú amí ts'ǫ́dan gánothe kaní khe guwíle ndé, amí dena gonethe gha. Hint'a dirisé de niht'é khǫ́ zǫ gowa onethe ont'éle de khǫ́ k'ola khǫ́ htá gowa onethe go'ǫ. Hint'a ká yisé kúdé sí sekhǫ́ htá go, sí ká dena were nt'a gohé gála kheta, gokhe dé zǫle kúlú. Nákhe zé k'ola khe t'ín thúri k'ola khakheniwe, ayúné amí ts'ǫ́dan khe niht'é khǫ́ nechá 25 kúhde khere k'we khe gohé ot'íkheniwe né khakhe t'ídúle. Hint'a dirisé arusé, diri ayúné belǫ ts'é, Sidira aiyune k'áwí ke amigo k'erekw'i ke k'áwí ke kó k'eterewena aiyune tégalats'eta kó ts'untane t'akwits'eta kó nt'a nezõ kó kuts'inethe nezõ kuts'inaití kuts'a aiyune belots'í nezõ bagats'eta kó nt'a ts'untane ke nt'ena ke nt'ekulujune no nt'e k'achu yigana keta kó k'achu kutena keta kó k'erechokone thele no t'a diribe t'ara ant'a sure aiyune yuketi t'a kó heket'a kó ke akukutí ts'ichuzõ kó k'eterewe khatile khahintu aiyune ts'untantane t'ene t'ewono t'ekiti kulukhane t'ewono t'elekulekiti tenewa ke khara ake ejia nezõ kone thele t'ana ke nt'ele t'a ina tsets'ele kó nt'a tute elikune ke aiyune ts'untana lhõ nt'egala keta kó na ke nt'a kó khani t'a tute tenegala keta kó besatsina rinwende tenega nethe k'áwí taruke. Masi, Mr. Speaker. Mafwe. Masi, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Etiri ayi k'alats'iwits'i etinde etiri si kha asi lhõ tajarakut'i. Asi k'alats'iwi nits'itinde kóntha khayuri la tene lhõ nauchu kiniwe tek'egala keta khani kulhatharende suri asi t'a kunitsingwi t'a kuts'ino t'a tek'ekiriti akuriyina t'a, Mr. Speaker. Khajo nake ono ts'intintsene tule nake chu t'egala t'a kats'ekit'i ante khani kulutiri nake nt'e soni kulu k'uniti khiuniwe te kónts'ana ke chande k'achu tek'egala keta kó. Te kónts'ana ke cha tlajonde tiri kuts'inats'eti laint'ele t'a kuts'inats'etile t'a aiyune thana kere tl'e kuts'e onta ke kuts'inakiti akó onta ke tule tene ts'inakiti ko heke gala keta sone. T'a tiri aiyune tenewa ke aiyune ko nake chu ts'ekit'ine kuts'inats'eti ko ts'a aiyune kuts'inats'eti ko French Channel aiyune tene lhõ nainte kuts'e suri tene wer t'a kuketile khani t'a aiyune tene ke kuts'et'ele hintu asi ko ole. Tiri si tiri aiyune suri bet'are ant'e t'a tiri aiyune tene ke gane t'a ts'untane ko ts'inethende onta ke ko hegala ketande, Mr. Speaker, kha tiri tene ami ke nezõ ko akunethe ko hegala tana kha tule bet'a tene ke ami nauchuniwen kuts'inatia tule hinto tule ko nezõ kutea he khaninde halots'e nezõ tek'ekitia he t'a titi khani ko one ya t'ana ketse t'a tenewa ke khani ante khani t'a nahini tena tek'egala t'a kuts'inats'etine nahini tena wer t'a kuts'inats'etini khani tene ke ko hegala ts'etane bet'are ante tiri besatsina rinwende k'áwí kha tarukeno, masi. Ka k'eterewe, Yellowknife Centre. Masi, Mr. Speaker, Mr. Speaker, etiri sintitsine kharisile hintu Stanton tene yaili kóle risi nt'a sini kute December kute nawiya sega hurila t'a natik'e yoga tane hur kute nawiyale kutani thok'ola hethe k'ola he k'ola kuts'e erelu k'ola k'ola nt'a tiri si tsenthaone t'e t'a si kutani thok'ola yune hethe thu k'ola khare tl'ele sokho si onte patients tene yaili k'ekiti ke k'ola kuyi eliku t'a ts'ere lhõ pek'ewela etiri 530 million khane t'e sompa t'a kuts'e chonte asi sintere hetsele. Ihe k'ola gots'e didguzhi gokǫ iyi si satsǫ gwahwi netsele hospital gunichaklu iyi satsǫ nibet'a gokǫ gwahwi iyi netsele gede. Ihe k'ola k'ola dene yaili kǫ goketsy iyi si iyi dene yaili zǫga nt'ele kanikulu iyi sirigucha gala kinta ts'eku k'awike ayune halǫ satsi gots'e gala kinta da siritsy dekarawi t'a ayune dene yaili ge takerezha. Tagokerela k'ola tau nu'o łahdin ts'eku k'awike gala keta t'a denike ayune k'awike yuk'eruzha kagokedi t'a iyi si kǫ guyi dene yaili kǫ iyi zǫ guyi tsago ǫkulu iyi zǫle kulu dene dane łǫ gala itale kajǫ hospital dahara tǫ gots'e kats'indi sa chakan kulu k'ala kagont'e. T'a ts'enta sa dahare kak'ene gont'ia go ǫ kanikulu k'ala nezǫ k'ene gont'ile k'ala go nezǫle. Ihe k'ola gots'e diri ts'eku k'awi k'ola k'enet'e gala ketale. Hindu ts'eku k'awi danet'e gala itake suri ayune gorewi gots'e kanikulu k'ala gala keta. Ka diri hospital go dahara tǫku ts'eku k'awi ke k'ene wit'ele kidi wǫ natau ke hwe kulu k'ala kagont'e ont'e. Besatsi nare wende dene yaili k'awi darukeno. Masi, Mister Speaker, dahcho gots'e k'eterewe. Diri ligu nene diri si ayi wǫ gokete ile karago monda gont'e gulya gut'i kidi wǫ gokete t'a kaut'ele kidi t'a itle wǫ gokete. T'a jo diri initle diri si ayune initle asadile t'a diri si diri ayune dani karago moni gulya gut'i ra guts'i hweri gots'ere ago ǫ ts'edi kanikulu k'ale kats'edile hint'a ayune diri ayune dani bela ts'asin se goa guk'iwita intle kǫ yi tse kani t'a guyi gorek'o kani ne lehe kani gala ts'uta gats'e int'a ayune belǫ ts'e diri ka hindu k'ola gots'e di kǫne k'ola Northland iya dene ga di kǫne ke NCPC iyi la di kǫne gala itaka iyi t'a ka diri si k'ola dini tsatsǫ gahwi goke osi dini k'ola gots'e tlena tse bek'ere jǫ dezene kani itle dene tat'e t'a diri si nahini onte di kǫne t'a satsǫ gahwi kulu nahini go ka gots'e ts'e dena int'ele iyi si dini tau t'ikini wene kani gala keta t'a nahini dene ke kewe k'wena int'ele hint'a diri karisile t'a 2014 eku diri ayi wǫ gokente si la diri Fort Providence gots'e diri satsǫ gahwi t'ule kuke akule kidile kanikulu eku gots'e k'ale be godi gont'ile. Int'a diri bi gala ketal t'a be wakontilani t'a dene doa kinlalani k'ale diri wǫ asa kidile be godi gont'ile Fort Providence Hamlet godi be ts'ajale. T'a Mister Speaker, jǫ sasatse t'auderewe enahut'e wǫ tadugruke. Jǫ enahut'e di danahwe. Asa kidile t'a ne godi wǫ nanet'e. Masi Mister Speaker, masi jǫ ayune masi nehise. Iyi bona de ts'ewe diri di kǫne gala itaka dene kewe k'wela int'ele dene ke ayune Azíkhóné kané tsu k'ínaatł'é kané Utilities Board gúrì tsi gok'erík'wike k'ola genekewé k'wele denasíyá laidale hent'ádìrì edíkhóné ghálaidaga gok'erík'wike beghálahtsa kedíle hent'á edìrì edíkhóné asíduwé guts'isì gha k'áwè ghasadzénéré wéné darukenó. Dehchó másì. Hay River South. Másì, Mister Speaker. Ejo hentúsì nisirú bet'ár'a deneke denezhike gowakóguwíle ké gowakóguwíle t'á kóyíyọ̀n déyé gokógedede isídìrì deneke ayuné denełé kent'é gohéts'enézhọ kent'é kané gowats'eda sut'ọ́nt'e dene gokudíya náokerewe. Hent'ádí kagónts'éné surusíts'ele agó'ọ̀n. Hent'ádìrì ayí dagónt'e ayuné begudí ts'íchwaré guts'ere agó'ọ̀n asákedewere. Hent'ádìrì ayuné kónta ayuné gots'í akude guwíle go ayuné lígafíkedok lúgwíkerehwéle. Hent'á dahó deneke ayuné daguts'erehké gowats'edandé gotakínets'idéné dahent'áné eyedzentánéht'é kagónt'ezọ̀n saitọ́néht'é k'ola kagónt'ezọ̀n eké yayínk'élu k'ínakede gokidínent'e. Mister Speaker, dìrìsí dene gokóguwíle guts'edéné eyí kaní kí be wọ̀n guts'edezọ̀n. Hent'ádìrì ayuné be dáts'ínlóléné be wọ̀n ts'ede agó'ọ̀n. Nahendenak'éterehwé góhé gálats'edané be wọ̀n guts'ede agó'ọ̀n. Sómbawíle ts'idí dá asádéle gó'ọ̀n gurìzhí gó'ọ̀n t'á sómba bets'éts'ele agurìzhí ila red tape rìdì t'á ayuné behé gálats'eda agó'ọ̀n t'á dánísíts'ínlóléní be gálats'edá be wọ̀n guts'ede kaní t'á amí deneke gowa gokóguwílené guts'ínadodí Hay River dìrì ayuné deneke łéhé gálakedara hentú dání deneke gowakó gó'ọ̀n kaní t'á kaníkólú dìrì ké haighazọ̀n gowánt'e asíłọ̀n denełọ̀n gots'ínaidíliyále kentá t'á gokóguyì nakenete kaníkólú asíts'ele aré-łot'e gowa gó'ọ̀n agó'ọ̀n kaní t'á Eagle Friendship Center eyisí kaní dúle gots'ínats'idíné łot'e kaní gowa gokesì gó'ọ̀n léné dìrì. Másì, Mister Speaker. K'éterehwé Frame Lake. Másì, Mister Speaker, hent'ádìrìsí ejo ayuné ayí tsí dìrì ayuné ayí dìrì regulation godì ats'idísí be gháré gálats'eda kaní gółíyọ̀nt'e t'á dìrì kaní ts'utsì gha dendakerehké gháré ayí gha denewáke kaní góhé gálakedandé dìrì ayuné amíke góhé at'isíla dìrì yé Ottawa kúhdí gots'e gálaida tárezhalé denełé nił'é denets'í ałe hakedì t'á dìrì kádìrì ayá kítsíndé góhé akedì agó'ọ̀n. Hent'ádìrì ayí ts'e sómba nets'e sómba ts'itsí yáné ayuné. Hent'ádìrì sénk'áwèké gots'e gowa k'éterehwéné ayuné deneke gohé gálaúdáré nił'é síts'uleke niwálé gots'e dìrì kaní akitsíné ayuné góhé ats'id'e agó'ọ̀n. Nahendenegha k'éterehwé gúchá gálats'índá t'á dúle dánísíts'elóni ts'idísóni kaníkólú eyehé denewáke góhé gálats'idá government kent'éle k'ola ayuné government t'áne ayuné łéhé ats'ítsíọ̀léné. Hent'á deneke ayuné kagóts'idíné dákeniwe denakánekedíndé kaní t'á łé k'éts'eniwe godí ts'ítsíndé ayuné kóntake agó'ọ̀n ayuné łéhé gálats'edané kaníkólú hentí gowa k'éterehwé denets'ínadakerindíle. Hent'ádìrì dene Sɛ́niyahti bèsadzé naorí gwéné dirayǫ́ darukhenó. Ayǫ́né así ghálàts'ędá, dene ayǫ́né dene híat'ia gó'õ, dene wá dene híat'ia gó'õ. Khané t'á ayí ghálàts'udága é'áts'ijtsí dene híakit'ia gó'õ. Másì, Mr. Speaker. Kam Lake. Mr. Speaker, diri sí diri ayǫ́né nezǫ́ gots'í díga ndé kǫ́ yigá nezǫ́ gots'í díga de diri é'á nákhehǫ́nǫ thaidá di sí da yé dene ayǫ́né gokǫ́ nezǫ́ gó'õa gó'õ gots'í sí diri ayǫ́né nénkhakí di nákhehǫ́nǫ thai é'á sí dene sí khadi t'á dene wákhe ayǫ́né nezǫ́ gukhiudí gokǫ́ gonezǫ́ gó'õ k'olahadi. T'á diri 2018 ékhú 40 million kǫ́ gha nékhinila khandá dene khe ts'í nákhiudíga khénla kǫ́ náts'í dé ghárá nt'e sí ayǫ́né nénkhakí dé nt'e khané t'á kǫ́ nezǫ́ gó'õa gó'õ be sí sǫ́ba k'éná k'lhé golá gots'í de náwurí k'ola t'á gots'í gohé ghálàkheda gó'õ. T'á diri sí diri k'ola khara gomoni gúlé got'í t'á ayǫ́né gots'í náts'í dia gó'õ. Kǫ́ surí be t'áorí nt'e guyí náts'í dé nt'e gorí thíli guyí náts'í dia gó'õ khané ndé nezǫ́ dene gokhiudí kǫ́ thakhayórí nezǫ́ gokhiudí né be t'á dene khe nezǫ́ ya t'á másì kheni wẽ t'á be t'á k'ola sǫ́ba k'éná k'lhé dene khe é ghálàda t'á gó'õ tsí di kheri wele. T'á khané t'á dene khe ayǫ́né diri dání dene nezǫ́ gudí datsi kiri hwizǫ́ ndé dání nezǫ́ de kǫ́ ts'ǫ́da nezǫ́ ǫhta khe k'ékhiudí ayǫ́né be lǫts'é gokǫ́ nezǫ́ gó'õ lé ndé sagruzhia gó'õ. T'á ayǫ́né nezǫ́ dene khara a nezǫ́ gudí ts'ini wéné gokǫ́ gonezǫ́ gó'õ. T'á diri sí Mr. Speaker, diri sí kǫ́ k'éné t'ele t'á surí k'óne horíla kǫ́ tha goa horíla nt'e ts'éh'ṍné k'achu k'ála kha gónt'e ts'ǫ́dané khéání ǫhta khéání así k'alá dé khéání ayǫ́né gokǫ́ goa guíle gorizhí. T'á dene Sɛ́niyahti hé gots'í diri dene be tharí t'ín ts'í ná diání dene ghónehthẽ k'ola ayǫ́né lhí hé ghálàkheda gots'í. T'á ts'ǫ́dané khe dání nezǫ́ goa guts'inuthen godé tsiné nezǫ́ chi khinthele gots'í shíkha yéle k'ola ndé dání nezǫ́ ní k'lhé kǫ́ gut'í ayǫ́né nezǫ́ ne gok'its'idí así ayǫ́né be lǫts'é ne t'á nezǫ́ gok'its'idía nezǫ́ khe thé gots'í nezǫ́ shíkha yéné kha be t'ára. T'á Mr. Speaker, diri khaní nezǫ́ ts'ó gots'í náts'idí né be t'ára t'á. Másì Mr. Speaker, Yellowknife North. Másì Mr. Speaker, ejo Sudbury, Ontario gots'í 1977 yé helicopter yiga t'á dúhdi 90 t'á diónóhaija t'é Gary sí k'ola khasurí náhwi t'á dene Yellowknife Bay thuk'e kǫ́ nágwi. T'á ayǫ́né kǫ́ tha dene khe surí yó khené tó Gary siri khari sí. T'á dejǫ be wǫ gohde ndé t'á dio léní sǫ́ne. Hindí dúfále ondé yé se eláné nihchílé se ts'íeze ná dahwi hindá Yellowknife dini be k'ére jo ayǫ́né be lǫts'é gúhde thuk'e nágwi ayǫ́né be k'éts'ere yǫ́ kǫ́ tha ayǫ́né dene khe ts'í nádi ekhú 1980s ekhú John Alexander, Chris Holloway, Stock Mitchell dini ya t'á khwe kǫ́ gokhétsĩ hindá barge k'e dichi t'á kǫ́ ya gokhétsĩ ts'i tshe t'á kǫ́ ya gokhétsĩ. T'á khané t'á thuk'e nákidé t'á Gary dini gofene así lhǫ gowá denehthẽ. T'á ayí k'ére zho ná ayǫ́ dene gonehthẽ. Ná elákę́ t'á k'édí k'ola nt'e ayǫ́né surí gúchá ghálàda dené nt'e hindá diri surí gúchá jo hindú t'á got'í dini be t'á hárá k'ola sǫ́ne hindá báli be thue jo dene héweda dusí dene lhǫ kha dene lhǫ ayǫ́né dene khe thuk'e nágwi nákidé khe ndé jo Gary másì khané nats'idí nt'e dusí. River, wásí Yellowknife North. 20-day wélédé. Wásí Mister Speaker. Mister Speaker, hentú ayú okóhtega dene nádé k'era iyó ghaketa k'era dekenédéni karisí, zo kanikolúká karisí. Hent'a dirisí diri asá gok'ewihta ká ayúné nádé k'era ghaketa k'era dekenédéni goakoriyí. Sí diri dene ehtake sorí zhánátse góhwat'áke dít'a, sí mólá néné gots'é dekenéde ghaketa t'á ilé, sí amí k'era dekenéde goasí gwińlá ilé. Hent'a Mister Speaker, sí diri ohtake izhia ayúné nádé k'era yogálá dekenédega goarizhí, dek'é gokede kané mólá k'é kewe k'óldálha dahtín gohé k'ínadagón'ọ. Kané t'á dirisí diri dene gohé k'ínadandé bets'é he'ets'ídiagón'ọ, sí diri ohtake ayúné ká horíla t'á k'éna dekenédént'e sorí gofene k'énake dílé kolú dene kewehk'wela mólá k'é kewehk'wela ká sorí horílant'e sorí gonítseri wesóne t'á, dirisí diri ayúné dene ke nádé k'era yó dene gohé k'ínadeniwíagón'ọ hadi kané kolú dene gok'édeniwíake ilé, ká government sómpa gots'élet'áke di sóne kané kolú diri bet'áre'ánt'e. T'á dirisí diri policy godi begara gálats'eda, sí begáts'edagón'ọ ká gorizhónt'e kané kolú diri bet'áre'ánt'e. T'á diri ayúné kóhta ká yúrínla kagónt'e sóne. Ent'a dirisí natadeneht'ewere karisí dene zháyíhwẽ betseri winé sorí nezṍ bek'éts'ídiagón'ọ. Ká sorí goahorílat'áke dínt'e. Dí diri godi begara gálats'eda policy héridi sí ayúné ká lhahtarendé gúlets'í'ĩagón'ọ dene ká lhahtatahtíniwet'áwadi ohtant'e t'á begalhatahtĩgółhĩagón'ọ. Ent'a besadzenérí wíndé diri k'áwe daruhkénó. Wásí. Ejo dats'erihke ts'ínóts'ede. Ejo amí dene hérihk'we Yellowknife Centre. Wásí Mister Speaker, Mister Speaker, ejo Paul Fanflo, ejo dene héweda Juniper betwé, ejo dene hégalaida ts'ónhdane dene tak'énakele góhégalaida. Ent'a goná ts'ónhdanáke k'ola dene hégalakeda dosí. Wásí. Wásí, Yellowknife Centre, wásí. Ejo amí dene hérihk'we Great Slave. Wásí Mister Speaker, diri ejo dene thai dene hérihk'we sí. Elder Bashwa, Yellowknife, Scotiabank gots'e k'áwe, Lucy Guertin, dini k'ola Scotiabank góhéleda, Northern Alberta gots'ónt'e, NWT, Tanya Perry, k'ola Scotiabank Hockey Day in Canada ghajoweda. Wásí dene hérahk'we Great Slave. Ejo amí dene hérihk'we Premier. Mister Speaker, ejo ayúné ts'ónhdane dene hégalakeda Range Lake, Brianna Willis, ejo kanáke dene hégalaida. Wásí dene gagalainda ts'irudí. Ejo amí ke dene Kam Lake. Wásí Mister Speaker, hentú ejo Belinda Filmon, Grade 9, Sir John, ts'ónhtliani music ani bane zo, ejo kanáke, ejo dene hégalainda. Wásí hírusí. Ejo amí ke. Yellowknife North. Mr. Speaker, echó nélǫ chó tenehéwetad üsẽ. Yellowknife North, Frame Lake. Masì, Mr. Speaker, echó ts'ǫtanikhé Monica Kentlake Relihansz, echó tenehé ts'ǫtanikhé nákhe hégálaketa, eka nákhe tenehé kat'é, masì tenets'enahtí kúrüsẽ. Mr. Speaker. Frame Lake. Echó míkhe tenehé réhk'wikhe. Echó amí ts'erizí lendé masì tenehé rahk'wi, eka tenehé dahk'wi ndé, eka tenewahk'wi nesǫ masì. Teri ayí k'ets'ruyá. Hédu, echó Paula Chino, happy birthday, héts'rudí, dúhtsë betsë nandé. Hédu ayúne así hlǫdá tasarahkhé ndé, hadí, masì. Mamfwe. Masì, Mr. Speaker. Mr. Speaker, diri ayí wǫ gwihdeñ le, diri ayí desĩ le, khǫtú khaní asĩ k'alá ts'edé t'átsí dets'erewi kots'e khaní gha nats'ejúa be 75 nesǫ sǫni khaní t'á amí nawjúniwe dek'egála'idá ndé, khatánet'e góla dújchǫ kots'e, nakhajú ts'ẽkhechá t'áhǫchǫ nakhechá né, dání dek'ékhidí gha tánet'e góla sǫni echó k'áowe taruhkhe. Echó tenemethar tents'enahtí gha k'áowe. Masì, Mr. Speaker. Hédu ayúne tene nesǫ dek'edí kots'e asĩ k'alákhedí, sĩ adání begála'ts'udá gha dets'ule gha t'akhu ǫ. Hent'a diri sĩ khaní góla hékhǫ́tha k'ola ayúne khaní góla ndé. Kots'e amí najú ts'ẽchá ndé, dání dek'ékhidí gha, hent'a diri sĩ ayí k'ola wǫ tasirehkhe sĩ, dání dekhwí t'á yakhĩlí dání dek'ékhidí gha k'ola kó ǫ, hent'a dúhdé, lígu nének'e tł'u t'á kokhete k'ola gha dúle, khǫ́tha k'ola khaní tenegála'idá neke k'ola khit'ĩ t'á kots'enats'edí gha dúle, kots'e tene amí gúchá kots'e ene guyí nákhedí gha dúle violence shelter kúridí. Ehé k'ola diri azhí t'á, diri ayúne dání tene dekhwí t'á tsí derewi sĩ, dání kohégála'ts'eda khaní wǫ kogháonethe wǫ łéts'edí, mental health ridí workshops khaní. Masì, Mr. Speaker. Diri, eka diri ayí tsí dets'erewi khaní t'á nawjú ts'eniwe ndé, tene nek'e t'á najú gha kó ǫ ndé, wǫ tarehkhé ndé. Hent'a lígu néne khaní deshĩtha tánet'e khaní góla sǫni kots'e, ǫde góla sǫni hent'a tene yáĩlí gha k'áowe, tene bethar tents'enahtí khaní gha k'áowe. Hent'a diri khanek'e dúle ye t'ákhet'í gha dúle 1.8 million łékhaí ndé, sĩ khaní t'á khǫ́tha k'wahtídé kohégála'ts'edarí ye t'ákhet'í gha dúle. Hent'a ǫde ye góla hadí ndé, diri sĩ khaní gha sǫ́ bahwela ndé t'á ǫde góla hadí le ye bekodí bets'ékodí ohłenǫ. Wǫ bets'ékodí ohłenǫ. Masì, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Echó dúhdé tene najú gha k'é kó ǫ la t'á treatment. Hent'a hindí honé nohai Dene danehjt'e mǫlǫnen gots'e kǫjde go nakejuwa gots'e la gots'e darejtin sǫ́ba dant'e gots'e k'inwi lene wara karuse. Masi, Mr. Speaker, ederi ayune ayiwo sere kele jo welale t'akha bega k'eterewe ederi godi bets'e ohle nodusi. Node danairehke mafwe. Masi Mr. Speaker, kha jo ayune asi k'awi masi godi wela bets'e nohle nosihti, kaserusti nohade, node daruhke, kha ederi number 23 si ayune, government ayune si dene wake ye si ayune go hegagalaketa go'o, ayune go gago kenehte go'o, dene ke tsederi wikani go hegalaketa, go hesena go'o, ederi ke si dene ke ayune dene hargo k'edi ko ts'agejara tsi okera wi nt'ada ye sena ts'ele go'o hadeda, ye asi Hindu, asi kani ederi reconciliation hade nake ona thaile, asi kake kayelene. Nga ederi si begodi k'ere shola kani kulu ederi ayune bega godi gu are bets'e godi ohleno, ederi ts'o dane ke ayune k'ola go hegala ts'eda gots'e ayune ts'o dane ke dani k'e bets'e da go hegala ts'eda olene da. Nenakput. Masi Mr. Speaker, jo dene gaune te ye si o k'awe, te k'awe daruhke, ederi asi sǫ́ba godi go kadara o k'awe dani wesone aji ya suri onadi wesone, ts'o dane gaune te k'awe. Masi Mr. Speaker, ederi ale ts'o dane gaune te bek'e go k'enene tlaku kha, ederi sǫ́ba rehta Auditor General ye kha begodi godi tsia bek'ere sho, da sini sega kha masi, bego masi nehwe kha, ayi ayune da gont'e bekadara t'o da kani da nezo deri natse ts'ele go'o, ts'o dane gaune te natse ts'ele, nezo si ts'ele go'o. Daho asi da daho si ts'in lasone kani kulu kha, deri ayi eresi, dene ke dek'en dane gaune te kha ye daridi ye sǫ́ba rehta gots'e kani gots'e godi hichu k'ale ye ke eno tlaho ye natse ts'in leda, dene ts'o dane ke int'e wona ke int'e go'o. Da ederi dene dane t'enade, dene tani kulu int'e wona t'ele k'we t'ele. Kha sini k'ola sega k'eterewe hihle nt'eda, dene tlo ts'e guihte nte, kha suri bona de ts'ewe nte. Da deri si ts'eulere, dane ts'eulegare do gots'ere a go'o. Da deri k'ola rusi, kha bega k'eterewe khade, oti ts'o dane ke nezo bek'e ts'edia go'o. Da teacher de go nehte ke nezo, go go ke nehte nezo ts'o dane ke ke dio da go sini go ts'ina ts'idi, ts'inting la k'ono 800 kane teachers dene gagala ke dan nezo go k'e ts'idi k'ola go nezo ts'o dane ke ke dio da. Masi Mr. Speaker. Da deri arusi. Sini k'ola sekonta sega kha gori cha gots'e gots'ena dari dio nte. Kha sini k'ola deri ts'o dane ke int'e ko go dana were go he go k'ewita. Tai tani hai gots'e go he t'i, ederi si k'awe ho t'eron t'ele i were onte. Ye si ts'o dane gaune te gala da gana ke tsele. Tse dini kha ayune Enijt'esikeliáre, nezónts'ontana gwágokenetennátse ts'elegáre, aiyuné sinakelego, aiyuné kónta káyúrìnla, nt'a kónta gonitséleke, aiyuné ts'óntana gáonetennátselé, nátsekelego. Màsì Mr. Speaker, ts'óntana gáonete ká begak'éteré wí ká kati se gots'inátarihtihati ká aiyuné ká ts'iniwe. Nt'a ká edirdáni ts'óntanike así enijt'édánet'e gwanekint'ego godíchi ts'ela nt'a iyígáre dání tsí ts'ílaléne. Tsí diri ejk'wi aiyuné ts'óntana wanot'e ts'idíndé, aiyé ts'idíla ká nahinidújte gonichált'ele, ká así aiyuné ts'óntana enijt'édánet'e wanekint'e aiyuné gogára ts'ij'índé, kónta édake lhot'e, aiyuné enijt'é wanekint'e káníko édake dadi. Nt'a ts'óntana enijt'édánet'e wanekint'e síla, diridání enijt'é godíchi ts'eliadilé, diridání háitánet'e godíchi ts'eliaga enijt'é ts'ítsï, ont'e kání nt'a aiyuné dání nt'a dágónt'e dágot'i, nt'a diri godíchi ts'eliagáre ségots'ejw'ago, nt'a ká súrí hindóhonéno hai gots'e, ká diri godikétsï gots'e, ká súrí góchágala ts'íta, gowiri kání godidina ts'elilé hindú kání dini godidina. Nt'a aiyuné báts'edáre, aiyí dárechó gorízhí ont'e hadi kadi ont'e. Nt'a ent'é kónzo gónt'e nt'ele gomone, ká hónt'e ont'e dahó, gotsíri wísóni. School nezó gok'íkidíkóló school dahó iyé. Dahó, tsíke wísóni dahára ont'e sóni nt'a, ts'óntana nezó godígané, súrí nezó bágala ts'edago. Màsì Minister. Nenakput. Màsì Mr. Speaker. Ká dújte elí gonénike ent'é nats'int'éndé zõgáre, nezó go'wana ts'óntanike hindó diniágo agala ts'eda ont'e dásí ts'eliago. Nt'a ediri sí aiyuné diri k'áwe enijt'é witsíndé, aiyuné diniké yéts'ú yákíwdága ent'é dini ts'éyule. Nt'a, Mr. Speaker, diri aiyuné enijt'é sí ts'ij'índé, ediri diniké jo goak'éteré wí dánet'e gok'eríjk'wike, ká dini yákeda ont'e, diniké gotáots'é gots'elewiri, gots'édega. Jo note dárüke. Màsì Mr. Speaker, màsì. Mr. Speaker, k'áwe màsì rúsí, ediri aiyuné diniké góhí ts'íríjk'wiwiri enijt'éga ts'uda. Así dúle, ediri sí ts'óntanike kónta káyúrìnla gonitsélé, iyé sí aiyuné nezó ts'óntanike góhégala ts'udára, enijt'é nakint'éléndé dúago enijt'é dánet'e k'ekeríjk'wi dúago ts'ijw'íle, kání ts'ijw'íle, iyé sí diri kání gwála ts'udále, enijt'é k'érechó k'ékeri yólikú dúago kíj'indá, otí dúé godo enijt'é k'ékeri yágo ole, nt'a ediri sí jo arusíago, hindú k'áwe ts'óntana gáonete gá k'áwe iyé sí híntsíni kání hwílé ts'ulié dísïgalé begwó gots'edego, ediri sí ts'óntana hé gots'e betábeno hé dúalhéleke diné ká dini k'ákewi ont'e nt'a, ediri ts'óntana aiyí dánet'e enijt'é Ayí ńiht'ék'ehwedasé háré haḷots'í nezóyek'ére yóḷente, haḷots'í bek'odákeni wenébe tábe nohéré, dúle dini suríyek'ére yots'í yek'ewedáke. Kaní kólú edérí ká suríyalakeda teacher yúwò kihdighárá nt'e, dini ede háré daréhewá ayí k'ekeréhk'uení dini gots'í goré'á nt'e. Hay River South. Mâsí Mister Speaker, edérí eyí así duwé gots'ijtsï kané ghak'áwedaruhke. Hendí tsenékats'í dilé, eyí ká government Yellowknife nt'éle kólú gomon eyá sǫ́bak'ínat'á nt'e. Nt'á dirisí eyí k'áwedaruhke ondené dini ke sǫ́bahijtsï k'éyá gólá gots'é, dene henírí nt'édá sǫ́bak'ínat'é sǫ́ni. Edérí así duwé gots'ijtsï hé sǫ́ba k'áwe. Mister Speaker, edérí ká k'áwe ká yó godé nt'e, edirisí ká sǫ́bawọ̀n gots'é dené ayonebe gots'é de, nt'á edirisí ayí t'ákówe ladóts'ale gha ká beghálats'ede gha nt'e kaní t'á dene łṍ egháleda sǫ́ba łõk'ína otł'énó nt'á ayoné surí beghálats'é kaní t'á contact ká yórí ńla nezṍ eghálakudá gots'é sǫ́, egháleda gwáts'í nt'e, got'á gowa sǫ́bak'ínat'é gha gots'é, ayonebe ḷots'é sǫ́ba łõk'ína otł'éts'iniwe nt'e. Nt'á dirisí diri ayoné contact ká yórí ńla, region eyí ayoné nákutse gha gots'é néts'udí kaní t'á dání sǫ́bak'ínat'é ats'í ńla olíní yó. Hay River South. Mâsí Mister Speaker. Mâsí k'áwe kadi k'acho ayí wodanaruhke. Edirisí policy hede beghálats'eda ilíyesí wò, eyí ITI diri ayí dákih'iaghó'o, edérí diri amí eniht'édá egháleda ts'eréhké, hînlé izhisí así dene kaní así ayí dákih'i sǫ́ni así bet'áots'eréh'ání dúde contact ká yórí ńla nahíní hé. Mister Speaker, ká diri sǫ́bats'ijtsï k'éyá gólá eniht'éwela sí diri ayoné government eyesí diri gunene k'ákweré sǫ́bakijtsï k'éyá gólá gots'é at'í nt'e kaní t'á dúde ayoné dene ke yat'áruh'ánó t'á, nt'á hendí dá nt'e sa ayoné báts'edagó'o t'á ilí gunene k'e amí gha contract eyesí surí báts'edagó'o, nt'á ITI hé sini diri así duwé gots'ijtsï eyí hé ayoné ká beghálats'eda t'á amí gha contract ts'ile surí bowọ̀ts'ihdí nt'e, nt'á diri amí contract wela nt'e, diri amí łegṍłhĩ Tulita Hay River hé eyí ts'erák'uí wọ̀n gots'é de, kaní t'á contract gwáts'ile eyí wọ̀n gots'inde, nt'á ayoné así ayoné ełéhé bowọ̀ts'inde t'á kaní sets'í ńla olíní eyí wọ̀n gots'inde nt'á dání diri kaní egháleda gá sets'í ńla t'á dóts'a'á olíní. Hay River South. Mâsí Mister Speaker. Mister Speaker, ayí wodanaruhke sí edérí dene contract yaltõde dání bets'ínats'ihdí eyí k'walafía got'é. Edérí amí ke dene gháleda contractors ts'índí łótõ sa karé waná kerí gots'ínats'ihdíle, ekódí gots'ínats'ihdíle fía got'é. Ekódí gots'ínats'ihdíne dini łáhtarde sǫ́ba t'ákit'í nt'e t'á kaní wá dene ghálakudánó t'á beghálats'udá hwiri gots'ínahidé ts'oh'e. Aká edérí Dene sǫ́pa itsĭ k'egóhtlake ká gowa horílaǫ t'áhwiri gots'ína ts'ihtíya gó'ǫ. Ká nezǫ́ dìrì dání gots'ína ts'ihtíya fíá got'ì ghálaidále. Ká dìrì sǫ́pa ghak'áwe ayúne dine bets'í gore'a t'á ayúne síke ıhwíriya gó'ǫ t'á kǫ́wa k'áwe k'laka ı́nt'e. T'á sine así dwe gots'itsĭ ghak'áhwihłĭ sí iyì k'ola ká yaht'e kólú ká bek'ére shǫ sǫ́pa k'ídíke iyáhwiri dene ts'ína gihtíya gó'ǫ. T'á fíá got'ì ká dene łǫ kasíhtì bek'ére shǫ. T'á iyì beghólats'eda gó'ǫ kaní t'á dání gots'ína ídí hwira ts'íńlaolene Hindu contract yá ıthǫ́gha iyì łéts'edí gharé bewǫts'ede gha workshop. Riverside. Màsì Mr. Speaker. Ayí k'ola wǫts'ede iyì sí k'ola. Ayí godì bek'ewela sá dene ts'enehwela ila red tape ridi. Ká contractors ke amí ghólaidari kéńdé dìrì daháré t'á gorizhí goké'ǫ sí. T'á dene amí ghólaidari kéńdé gowa gorizhí rá dene gúlú zǫ́łĭ ghá ırihtł'é ghólaida gowa ke'a hent'á. Así dúle dìrì jo k'áwe dúle ınihtł'é go'ǫ́ dwe gots'éke ílendé así dúle ayí bets'enewela sí k'ola suríya ghá naodá dusí màsì. Ká beghak'éteré wé iyì sí gha sine k'ola ká dìrì kaní daháré t'á sizí gok'íní ǫ́sa k'éteré wé nt'á dú ǫ́wihda ká surí así łǫ ká dá diadi ká bek'ére shǫ ká elí gunéne ayúne k'áwe ke así łǫ ghólats'udá ts'ıniwe dó gots'ro'a ts'ıniwendé dene ts'enehwela náıt'ela red tape así gorizhí goké'ǫ t'á ayúne gorizhí hent'á why nezǫ́ dizhíle ts'ule t'á hwiri dene łǫ dene híat'oolene kaní t'á ayúne dene ke yek'ére zhǫ gha. Dérke. Decho. Màsì Mr. Speaker. Iyì ká así dwe gots'itsĭ ghak'áwe yek'ére yo karisile dìrì sí edí kǫ́tł'úle dene t'uwo sé go Providence iwore sí. T'á dìrì sí dìrì Fort Smith dá gorihti agede dìrì 23 cents kanéht'e łé dá łé satsíne kanéht'e. Gowire hǫnene ǫ́ łáhdĭ 17 cents ǫt'eile dìrì hıdu ayúne iyì edí kǫ́ne t'á satsǫ́ gahwe kéńlale iyì łe t'o t'á ǫt'ele iyì ení edí kǫ́ndé tíle t'á iyì kéńlale dúna hıni k'ola kaint'e. T'á hıdu government gots'ínadìle hıdu Providence iyì 84 cents ake łé satsíndé. T'á dìrì government gots'ínadì sí ká government dene k'ola ayúne kehtí ǫt'e ayúne łot'e kǫ́ta gots'ína kehtí t'á edí kǫ́ne tanina kehtí t'á gots'ína kehtí ǫt'e. Kaní dene así yo godéle dìrì dánó dìrì edí kǫ́ne ghólaidá gá kaní k'ína ke akúlú asá godíle hent'á ibonádihwe hent'á dìrì edí kǫ́ne ł'uni t'u iyì sí iyì kekíza Providence hé gots'í ł'uni t'u ts'ele elé yuwọ daruke. Dìrì dìrì así dwe hitsĭ ghak'áwe. Mr. Speaker, Dìrì ká goná k'ola denehe ajó sánéwít'e dìrì ayúwọ̀n dendarikhele iye ghálàts'edandẹ. Nt'á ká nahene 2030 ndé iye dání dikóné ghálàts'edá iye be ghálàts'udá gha. Nt'á gáchìn 15% kharécho k'ét'a ts'ulẹ t'á 50 million hade. Nt'á kán t'á tláhdì ónò libú kharéwà tł'unit'u gha ndé iye ká iye sí dìrì Telson iye thu t'á dikóná t'í iye gots'e tł'unit'u gha ts'íla. Nt'á khané t'á iye kóntha dìrì tle t'á satsónógahwelé iye sí ká k'álakhaint'e gha. Asagúchá ndé horíla ndé be iye t'á khit'ian t'á k'álakhaint'ian khaníkólú iye ká dìrì thu t'á dikóné iye ts'elẹ khaní ndé be t'á sóbahłõ kéts'i dia t'á. Nt'á ká dìrì sí khaní nets'ú áts'i dilé kólú ká dìrì k'áchìn 25% amí łéhé ghálàudá gha. Nt'á 75% k'álakha ts'iniwẹ. Nt'á Canada denehe kut'íné ts'e diwọ gots'e t'á dìrì 250 million federal government gots'e sóba. Ndohóné nokha khaní t'á ghálàts'edá khaní t'á dìrì así dú gots'e tsìngha sóba nt'e. Nt'á dìrì nahene federal ayúné gots'e sóba ts'ìrì khía t'á ayí ghálàkhedá ndé igóhe. Nt'á dìrì k'élè dú k'énàwẹ ánèkhèkhíza hé Providence hé iye sí gots'e tł'unit'u iye k'élè dú ghálàdá gáts'ege nt'á 2020 kú ndé ká k'énàya ts'inithi t'á ká dìrì be gha ká łot'ené dau ts'íni óné federal gots'e sóba gots'ìrì khí gharé khaní dánẹ ts'elẹ góhé ghálàts'edá khaní t'á dìrì satsónkídí dú iye enił'é iye wetsí ndé iye gharé iye ghálàkhedá. Nt'á jo dìrì sí ayúné jo satsé ká tháne zọ t'á asárahdi ndé ayí warahdi ts'í gwahde gó ófá gwahde lẹ. Nt'á jo k'áwe másì khaséhdi kharusé t'á asúlẹ k'áwe denekhaéhdi sóne dìrì Fort Providence Hamlet gots'é enił'é ayelẹ sóne dìrì dání akhulẹ dání dógó kheré ágha así dúlẹ gots'é gudi ayelẹ sóne jo be gudi khanehwẹ kólé be gú ólẹ. Nt'á dahó ká gudi ratł'á sóne sinse gha k'ola gudi nehwẹ. Másì décho. Jo he'e así dú khitsì iye ká iwọ gudi be ts'ółenó ká dìrì nahe jo Hamlet iye sí ts'ulẹ rí hindó ł'é be ts'ółenó dusí. Dó kherèkhe. Frame Lake. Másì Mister Speaker. Denesénehti k'áwe darukhe. Nt'á dìrì sí dìrì ayúné así gudi be gharé ghálàts'edá policy ts'í diné dìrì yakhitsì kólú ayí gharé khagidílẹ nt'á iye sí denewákhe góhé ghálàkhedá né dúhdé gowà khaní ne khaní waidi gha policy khitsì ndé iye khaní enił'é gharé khíni. Másì Mister Speaker, ká dìrì sí así policy ts'í di así łó nt'e dahó łátharé ndé dìrì dene dú iye ghálàdá gharé khí t'á diné łátharé na ts'í. Khaní kólú dìrì ayí łé gharé khaní enił'é policy ts'itsì khaní gha enił'é wichú gharé ts'í ílẹ. Frame Lake. Másì Mister Speaker, jo k'áwe másì rusé. Iye ayéresì síla federal government dini sí dìrì jo así ghálàkhedá né ts'éntha nó dau diné łóthó nó tsené gots'é Ka int'e t'áde namí bets'ígwıdeni wené yets'ígode. Nt'á nahini ka ní ka int'éndedeni ke bets'ígwıde kini wené ka gidiya. Ka ní t'á arúwa ts'e gáláda tarézhendé bets'esǫ́ba t'á nídeni ke yewagode adúle t'á ka int'éndé. Masi Mr. Speaker, ka diri ka surí k'óne bewago ts'inde hint'á diri denesénehti gáláda ka gohé gots'e ts'irihk'wi nt'á hindú k'ále bets'ígohdega begagohdega kúlú begalats'udágaré t'á ní ts'inla olóníwoo si ts'inlandé, ka ní t'á deni ayuné yek'ékeré yó, gots'e jo nahini k'ola bek'éts'aré yó, nt'á diri sí ayí policy ts'itsí ats'itsí garé galats'edandé, jo ayuné deni ke ga nt'á nahini k'ola bek'éts'aré ya nt'á k'áwe masi rú sí. Nt'á ka jo ka deni ke ayuné deni hé akit'inde ka ke begalats'edahadi ka rú sí. Así k'áwe así dúle diri sí ayuné ayí ts'esǫ́ba ts'ihíndé bewidi ka ní ga policynde lhihé ayuné galats'udáni. Dú sí denesénehti gáládaga k'áwe ka diri k'ola ka bewagots'ede justice k'ola yewagokede ka diri sí diri government gots'e gáláda tarézhendé k'ola gots'e ka ní ga k'ola policy gǫlhí nt'á ka diri policy ayuné begalats'eda hindú k'ola ka ní rú sí ga ka ní kúlú ka begalats'eda nt'e dú sí nt'á hindú ka así ke hé ts'iníhwe nt'á ka ní kúlú ayí garé ats'it'i ka ní sí lhot'eré dats'íni óndé ka rú sí nó. Masi Mr. Speaker, Frame Lake. Masi Mr. Speaker, jo k'áwe masi rú sí. Ka diri ayuné begats'eda kó'õ k'áwe diri ayí dúats'elehadi sí deni ka ayuné gots'irihke deni wáke k'wahtide gáládaga ke ayuné lhihé galats'uda ka así ke ukiníhweadi k'áwe así dúle deni ka tsíhdi sǫ́ne. Diri ayuné diri nó lhot'e nédaokeré áwere jo gok'ets'irihk'wi committees deni ka híhdi gani denesénehti k'áwe. Masi Mr. Speaker, Mr. Speaker, ka cabinet jo nahini k'áwe íli ka ayuné godarúi'õ t'á yek'ékeré yó. Así nákeadi kǫ́ta ayuné ka gots'irhídíhadi sí hé k'ola gots'e ayuné diri k'ola government dáneht'e k'ola ayuné lhihé begalats'eda t'á diri sí amí ke ezhia lhot'e godi gots'ets'e ka yakyuda hint'á lhot'e nédaoré nt'á wire diri ayuné yakedaga. Masi Mr. Speaker. Darke. Inuvik Twin Lakes. Masi Mr. Speaker, hindú karisíle jo ts'ódanegónehti k'áwe darúke diri ayí dákele t'á ní deni kede húlaodéle ga ayí dákele sǫ́ni k'wech'ín hé enáke k'é hé gok'ede hint'á wokasírudi jo ts'ódanegónehti ga k'áwe. Masi Mr. Speaker, yétsiné karisíle diri dizhíle nt'éle ka ayuné belots'é lhéla k'óno ósǫláóno haikanéht'e gots'e ka ayuné nt'á ayuné ka se gáládaga yek'e galakeda t'á surí sí ts'úle kaot'éle ga kili wet'a yalakeda nt'á dání kinla olóní ínlh'é yadahára galakeda ga gala enihlh'é wihchú t'á Kanígara gálakéda gáńdá hent'á ayúné kudí sǫ́pa, gasǫ́pa juelagara gálats'eda. Hent'á dirìsí ayúné federal government kóhí lhek'ẽ ts'iniwe kudí ts'ihitsíga agreement hent'á duéna hínizǫ wílele, hent'á ayúné government lhe ts'erá ts'idya kó siríbet'áré aont'et'á, kadene náwere ont'edene kukide ont'et'á, due gálats'eda nátshe ts'íle kó, Inuvik Twin Lakes. Másí Mr. Speaker. Éyik'ola dire ayí wǫtarihke síla ayí arihsĩ síla así dire amí denekede kowá onehthenga, kowá kuts'inehthendé dusí. Kanít'a dekede denawere kowá kukinehthendé. Másí Mr. Speaker, karihsĩle, ka ajo University of Alberta Victoria hé kóhé gálats'edadá, eye deneke ayúné kowá kukinehthen hé kuts'ẽ amí dek'ẽ kukedéńdé, éyik'ola ayúné yat'á gálakiutaga kowá kukinehthendá lh'ekǫ́ duéna ke hé gálats'edandé. Hent'á ajo Beaufort Delta kowá t'akhuwedale, ka ye k'era yo siríbet'áré aont'e. Ka dire ayúné lh'ekǫ́ ga kuk'irihk'uike, ka ayúné kárìnla ayúné yek'e gálakedandé. Másí, másí k'awe, Inuvik Twin Lakes. Másí Mr. Speaker. Hent'á dire así lhéwo kóhtega, hent'á dire ts'ǫ́tanike ayúné dání kowá onethendá hindó lh'ekǫ́ duáú akuts'ih'índé, kanít'a eye honéno lh'ek'ení kuts'ekecháńdé, lh'ekǫ́ kowá kirdíle, kanít'a kowá kuts'inehthéné gálaida kukih'adá, ts'ǫ́tanike onethenga k'awe. Másí Mr. Speaker. Ajo k'awe ayí gálaudá niwesíni, ts'ǫ́tanike onethenga k'awe lhé nehwe, eye sí dire k'ola ts'ǫ́tanike lh'ek'era chonake t'éle kudó kokale, eye sí k'uent'éle, ka ot'éle disĩle, hent'á ka ayí k'ónike ots'inihwe síla, ts'ǫ́tanike, ka ayúné bek'é ts'íre yo bewǫ ts'ihdi ont'e hent'á, eye ts'ǫ́tanike netsélt'í nezǫ́ kowá onethen, hent'á dó kuts'alidá, kaníndé hindó kowábet'áré at'i, hent'á ts'ǫ́tanike ts'íkode, ayít'á nezǫ́ lh'ek gálakedale, eye sí kóhé gálakedadá ka lh'ekǫ́ nezǫ́ akit'íadí. Hent'á dire sí teacher hé kuts'ẽ lh'ekídíke ayúné kóhé gálakeda, kanít'a ayúné denike kukede kuts'ẽ amíke, ts'ǫ́tanike ts'ínadíni ayúné tíhe gálakedadá ayúné ka náketshedradé hent'á, ka wáí siríkúchhábe gálats'eda kó ont'á ts'ǫ́tane ena ot'é ts'iniwe ont'e. Sí dó kuts'atshe gadúle kaní kúlú, eye sí dini dó akuts'ih'íle kúlú, sirí kóhé gálats'edadá, dini lh'ek'é kera yoné dó akuts'ih'ĩ, ayí wǫ lhéhé gálats'eda, ts'ǫ́tane lh'é gáudíle ts'iniwele kúlú ka be gálats'eda ont'e. Hent'á dire ayúné ayít'á ts'ih'ĩ wáí bewǫ kuhteno hindóndé. Másí. Nóde dairihke, Inuvik Twin Lakes. Másí Mr. Speaker, hent'á nóde dairihke, hent'á dire sí dire ayúné ts'ǫ́tanike lh'ekǫ́ at'ike wǫ kudí chits'eléńdé dání kok'é ts'íre yot'á ayúné lh'é kudí chits'eléné, ondé yédá kóht'e, ondé kóht'e, kanéni ayúné wǫ, ayúné lhek'ẽ ts'iniwe bekudí k'é ts'íre yo, ts'ǫ́tanike onethenga k'awe. Wási Mr. Speaker. Ka dìrì ka asígo dichi ts'eléndé, egála dakáwògo dichi ts'eléndé, dìrì dání bet'áts'ìt'ì ant'ela sí ka be k'éterehwéhk'we di, dìrì ayuné ts'óndaní k'ékóat'ì ke gok'eréhk'wi ke, ayuné lhé k'ékíní wélé, nahíní ts'óndaní tegála dakák'wala gúlú kedè. Nt'a dìrì ts'óndaní k'ékóat'ì gok'eréhk'wi guwáts'ú dí deserì sílé kaní kúlú, dìrì ayuné gowots'ìhdì kaní t'á dání egála ts'udáolíné wõ iniht'ébowõ godi góhlíndé dáwts'íréhke. Yellowknife North. Wási Mr. Speaker, dìrì karagomone dagóht'ehé gots'ì ayí bek'e góhlí wõ, ka karagomone gúlé gots'ì t'agode ka bek'e ts'ereyò, dìrì sí sómbà wõ gots'ìde. T'á Canada eyé sí ayuné dánó government jok'áwe dìrì béhégálà dálè niwe Alberta dìní Yellowknife North. Environment karagomone gowak'áwe. Wási Mr. Speaker. Mr. Speaker, ka elígu nének'ehé gots'ì gwak'éterehwé, ka dìrì karagomone ayuné tlhe ake ink'éyégóla ts'e ayuné karagomone t'idá, ka 2015 ekú dìrì sí dìrì ayuné tu k'enatł'é ta tlhe t'óre aot'ílega begúdí kedè, Smith Landing Chief chísí kadi Alberta government k'wala, ka dìrì Alberta hé dúhdè elígu nének'e gowa áwe õ t'á kaní yiwokíhdì agó'õ kadi t'á Yellowknife North. Wási Mr. Speaker, ka eyé tu k'e tł'unit'u eyé ka bek'ére shóndé. T'á ka dìrì sí dìrì así lhé dzade dúlendé ka dúle ka gode nt'e, eyé sí dìrì sí ayuné tlhe t'á dzagó'õ nt'e, dání Ottawa kúlú yiwogo kedè, nt'a jonahíní k'áwe darúhke, dìrì kaní ga karagomone aságudélega begálà ts'edándé, yek'ékíní wélé t'á k'áwe dádì sóne. Ka k'áwe así k'e dákíní we ka kedè agó'õ, kaní kúlú dìrì sí hídú Alberta góhé egálà ts'edará ayí ehk'wi gagó'õ ts'idì hí t'á góhé egálà ts'eda. T'á bets'ínadarìhdì dusíle gots'e, béhégálàhdà dusíle gots'e, bech'ánè wélé dusí kaní egwarìsíle gódú góhégálàhdà. Wási Mr. Speaker, dádì ka, t'á nahíní k'wala ka dúhná nahíní denega lhé k'éterehwé sí nahíní dìrì ka kulélé dídì nehwént'e síní ka nehwént'e t'á karagomone gúlé déndé, isí tlhe t'á egálà ts'edagálè, nt'a dìrì tu k'e k'élu tł'unit'ué ts'ínlálé boundary, eyé sí nátse alhé t'á síní ka nehwént'e, nt'a k'áwe t'á dí hídú Alberta government hé tu asáodéle ch'á bewots'ìhdì agó'õ. Dáwdíndé eyé lhé hé egálà ts'eda, dìrì he'é ínle dusíle, dìrì sí dìrì Alberta government góhé egálà dá ayí dáke esí Dınbet'á dınhe tságo alanó dınhe ayí gálakedańdé bet'á nahini dınıga ságudegańdé daudí nt'á hindúgo gátsgóhe gálaidá. Kam Lake. Másí Mr. Speaker, jokó Premier ts'í daruke kó k'áwe, Mr. Speaker, k'áwe daruke. Nt'á dine'dání dene wá k'uahtidé gálaidagá, dene wá ke góhe kári'ake góhe gálaidá sóni kówõ. Másí Mr. Speaker. Or eke uyí dene wá ke zõ hadí, or amíhe gálats'edá hadí. Másí Mr. Speaker. Dene wá ke gálaidá gáye. Másí Mr. Speaker. Elyégu néné uyí kó gálaidá gá ká dene kehe gálats'edá nt'e ká dini kó gokitsẽ gálakedá diri ayéri disí diri náke ke dini gálake yekání denehe gálakindá sómpa federal government sómpa guánile. Yá nahini elyégu néné lhéhe gálakindá kání t'á diri ayí kó t'á goa hurílańdé góhe gálakindá. T'á hindú ká kání gálakedá t'á kání t'á diri sí diri gálaidá gá sí nátse ts'ulega ká nahini k'ola jo k'áwi híli nahini góhe gálaidá. T'á diri sómpa dene ts'íat'íńdé nahini kónta go ts'áwí'ĩ ga. Nt'á kání t'á nahini kónta sí góhe gálats'edáńdé ká nátse ga. Nt'á nahini k'ola ká dini góhe federal government góhe gálakedá nada ká ne zõ ká gots'í nadarídí t'é nahini k'ola góhe gálaidá. Nt'á dini gálakedáné dene gots'í nada ts'uridí ts'iniwéńdé góhe gálaidá nt'á. Diri kó dúde elyégu néné k'e kó lhõ dene gá k'énó t'é ts'iniwé nt'e nt'á ayõné nahini awí amí oyule kání wõ ts'iniwéle. Kam Lake. Másí Mr. Speaker. Así k'áwe ondene diri kó gokitsĩ goga gudí kitsĩ nihtł'é kitsĩ asóni gáre gálakedá sóni, másí Mr. Speaker. Kam Lake, Premier. Másí Mr. Speaker, ká diri sí kó ayõné ga gudí ts'itsĩ séna ts'íri'áńdé hindí ká bewõ guts'inde, hindí k'áwe ká kadile t'á hindú ká kónta wahtí góhe nihtł'é gálakedá t'á ká ayõné ayí dání kó gálakedá kidi nihtł'é lhõ t'éné daud kíni o. Nt'á hindú government amí así lhé ga ayõné dúli yet'á kut'yõ t'ele kónta ayõné ká yúrĩla sí lhí t'ele nt'á dini dání ayí kíni we gogára ts'i'ĩ nahini dání ahlhe gúts'idíle dini dání awíle kíni we gára ki'ĩ. Kam Lake. Másí Mr. Speaker. Mr. Speaker. Hindú elyégu néné k'e government náke onó ts'índĩla k'ónó kó kané t'e gots'ẽ nt'á dání ayõné kónta aki'ĩ. Másí Mr. Speaker. Diri ká ayõné kó gáre así ayõné bet'áre sómpa lhõ dene ts'élo t'á kóání, k'á kóání ayõné t'á ya ayõné lhõ t'á sómpa dene k'éné t'élo t'á dene lhé ts'ína ts'idí nt'á así ne zõ shí thí, así ne zõ nání tł'i, Kanyáne ayúne k'ákwerí gats'edagarè. Nt'á aka edirisi ayúne kǫ́ta joọ̀nhé t'ewere ayúne dene kǫ́ko ts'ene ts'iniwe kaníkúlú di aka goọ̀nhá dauts'ehwe t'á kǫ́ łõõ wá łõõ ts'uhtsį̀ gha kanyé wílè. Aka elígúnéne eyesį́ ŋahenyì dúdé dene gha gurizhí asį́ łõõ ayúne 18 ka nt'e mọ́lanéná nt'élè. Nt'á ajo dúdé ajo elígúnéne k'watidé kóhe gálats'eda gó'õ. Nt'á ayí t'á dání gots'ene ts'indí olíne daho kǫ́ guzhú kaní t'á dene heníkírí nt'é goa gutsí kanéne ayúne báláts'eda. Nt'á eyé ayúne be gálats'eda gó'õ t'á łéhe gálats'eda. Aka nahini asį́ k'írí zhǫ́ gots'e dúlesíle kaní níwelè. Dini kǫ́ta dání goa t'á kǫ́t'egaré dene ts'í nákedigaré kaní be gálats'edaré goa ná dauts'ehwene. Wási. Dúre nǫdé darihke. Wási, Mister Speaker. Aka k'áwe kade aka ayúne łéhe gálats'eda gó'õ hade elígúnéne and the federal government. Nt'á asį́ kúdé dene wáke egálaedaga hé gots'e federal government hé asį́ sǫ́ba dene ákele sǫ́ne 40 billion ayúne kǫ́ gha 40 million kané tuela nt'á. Wási, Mister Speaker, nt'á karisį hindí ayúne aka ayúne sǫ́ba dene ts'í alhéré nahini awí dídikúlú egálaendalè. Nahini duwitsíne ít'élè ajo nahaik'éteré wánt'elá eyé dere ka asį́ gurizhí nt'é gots'ere kéa gó'õ nt'á asį́ kaní gurizhíkúlú kaní at'e nt'á dene wáke ayúne gots'éne ts'idi dini t'á gohé ts'erihk'wi t'á ayúne dání dene ke goa gurizhí hindú gohé gálats'eda hindú dání ats'í lalíne wǫ gots'ede. Aka edere ka tai gots'e dene ke ka náke gohé ítá dene wáke k'watidé egálaeda hé k'ola ayúne gohé ítá t'á aka ayúne gots'ede tł'áho nt'é nahini gofina ts'it'í nt'é gurizhí nt'é t'á ayúne łéhe gálats'eda gó'õ. Aka ayúne k'ála government ayúne gots'í guidele kú éda gots'í ka gohé ítá nt'é he wási. Yellowknife Centre. Wási, Mister Speaker, sü dene shǫ́lánehwelé, Mister Speaker, dene yáìlihé dene bátar'í nts'énádì gha k'áwe daruhke. Aka dere hospital k'ǫ́ni gokíhtsì sį́ ayúne be godí łõõ nt'á June ikú ajo 37 ts'íku k'áwe kanéht'e zǫ egálaeda nt'á dene nurse k'énéht'e egálaedalè. Nt'á hindú t'á kǫ́t'e sǫ́ne dene dánéht'e egálaeda gots'e dánéht'e gogándí sǫ́ne. Nt'á Health and Social Services. Wási, Mister Speaker, hi December 31st, 2019, dere ayúne dene kǫ́ta ka yúrìnlane ayúne 12.3%, 178, 1,450 position tani ts'í zǫ. Dere dene éda yat'ílesį́la dere nurse practitioner 51 k'éke nt'é 15.5% ts'íku k'áwe ínítł'é dú gots'e December 31st, 2019. Eyesì ayúne kǫ́ta ka yúrìnla. Ts'íkü k'áweké 17.1%. Agyuné 55 g'uts'í 300 position tgané t'eet'e. 2019 December 31st, agyuné Stanton nursing ts'íkü k'áwe gálaitake 10.3%. 19, 185 per position kané t'eent'e kané kulú 19 Yellowknife Centre. Masí Mr. Speaker, masí k'áwe kadí. T'átiri kadí, íkutí kadí lelé 200 kané t'ee gálaitadí lé, 185 gálaitahadí. Nákela k'ónó ts'íkü k'áwe gálaitané juelé, lhíla k'ónó ts'íntí ónó sonláizon gálaitadí. T'ákutí lhínt'eele. T'átén tané t'ee gálaita sónì, g'uts'í tané t'ee k'ále, T'átiri agyuné tené tané t'ee ts'íkü k'áweké agyuné k'ené t'ee gálaitané éhtáke dúle k'éukere, kaní kulú híntúko gáts'ekaint'éle t'á. Oríla ts'íkü, zhéntené yénlea k'áwe eká, tiri agyuné eká nurse gálaitá ts'iniwe t'á Stanton Hospital ts'íkü k'áweké wáilhon gálautá, nt'á nurse k'éuré ándé gálaita kónlhiant'e nt'á ká ijpé ts'íkwawe t'á ts'íkü k'áwe k'érú ákiniwe ndé gálaita ká ts'iniwe. K'áwe masí rúsí. Nt'á ká súrí kóa híntí ijpé ts'íkü k'áweké lhon súrí k'éukeri ále gálaita kónlhíla t'á. T'átiri wá ts'íkü níkeri ntł'éndé así dúle wá kóts'ínáketí t'á k'ékené t'eendé. Masí Yellowknife Centre Health and Social Service. Echo híntúko gáts'ek'ále eká, tiri pikutí kúh'áre íkutí pets'énolhe nódusí. K'áwe masí. Yellowknife Centre. Masí Mr. Speaker. Mr. Speaker, nóde rúsí. Tené yáilí kó́ kuyí ilíku haketí takónt'e tánó agyuné hospital kuyí ilíku así yálaketa sónì tené káurutí rúsí. Yellowknife Centre. Tené ts'íkü, tené yáilea k'áwe. Eká December, January kuyí ilíku, túchu Yellowknife ilíku. T'átiri sí hospital kuyí ilíku, nt'á kó́ kuyí, tené yáilí kó́ kuyí ots'í ilíku at'ín kódánithonk agyuné hethé, Dexteria, tiri sí tiri kuyí kó́ k'ínats'ílé sí agyuné gálaitala t'á, nt'á wá agyuné pet'ákó kó́ kuyí níkinila, nt'á tiri sí agyuné kódánithon gálakintá, nt'á ká tiri eká síkínlá, nt'á ká tiri agyuné ká tiri agyuné kóts'ínajuiyaré kóts'íkuijte t'á k'achu se gálaitaká pegáts'etaré pegálats'etakó óhadí. Hakúri sí, Frame Lake. Así, Mr. President, tiri así lhízon tené sáníyaijthín gálaitaká ótarujke, tiri kékú kadílé, tiri tené regulation ayí nijtł'é pegáre gálats'eta, kaní ts'ijtsín híndé, Ejǫ nahéndenuh k'éhtérí wébek'ets'eríhk'uiˬ t'á ba gálats'utáÿ lé eyı wǫ daluhke. Hk'aˬ t'á lhé hé aˬyoˬ né dání aˬts'í laoˬ lé ní bediˬ gots'í aˬts'í eˬ t'á hk'aˬ ní t'á aˬyoˬ né k'áwe daluhke, k'áwe daluhke a shí tuˬ leh jawˬ shaˉ ts'uh né t'ae bek'ets'eríhk'uiˬ te né hé gála daˬ g'aˇ ré hk'aˬ gu mvuh dá k'oˆ t'ae wǫ hk'aˬ ní hé te ts'ehˇ shiˍ lé ní hk'aˬ gu mvuh gowe diˬ lé ní. Mr. Speaker, eyı shiˉ teˇ aˬyoˬ né dání aˬts'í leh dání ba gálats'utáˇ te shiˍ t'ae leh, t'á teˇ aˬyoˬ né a shí ts'uh hé eˬ riˍ shiˉ deh hk'a shuˍ rí ba gála daˬ k'oˆ hk'aˬ ní hk'aw lo hk'a rí shiˉ leh deh, aˬyoˬ né lhé hé ba gálats'uh daˬ t'ae, t'á hui tuˬ eyı shiˉ ts'ehˇ hé eˬ riˍ shiˉ g'a leh t'á hk'aˬ ní hk'aw lo hk'a aˬyoˬ né gohk'eríhk'uiˬ hk'e Standing Committee k'oˆ hé gála daˬ hk'aˬ ní t'á dá k'o t'eˬ k'o tiˍ dá ní hk'e shiˍ ba gála daˬ ré bek'ehˇ rehˬ shaˉ k'oˆ hk'aˬ ní t'á dawˇ k'o ts'uh r'a. T'á hui tuˬ k'o g'a ts'uh hk'a ré chaw t'á k'o hé t'eˇ riˍ shiˍ. Nunakput. Mr. Speaker, hui tuˬ k'áwe daluhke. Mr. Speaker, hui tuˬ suhˍ laiˬ ha, suhˍ laiˬ sha teˇ riˍ shiˉ teˇ a shí gála daˬ, gála daˬ k'o g'a ts'ehˇ shiˍ leh gála daˬ k'o g'a ts'ehˇ shiˍ. Hk'aˬ ní t'á teˇ ní hkawˇ htaˇ a shaˉ k'o te leh shaˉ htuˇ k'o la, teˇ ní hk'e gála daˬ leh, yehˇ Beaufort k'o la, teˇ ní hk'e gála daˬ leh t'á suhˉ paˍ k'ehˉ na t'lehˇ leh t'á a shí k'o gála daˬ hk'aˬ hk'e ní wehˬ suhˉ ní a shí k'o ts'uh né hk'e tiˍ a suhˉ ní, Premier. Maˇ shiˍ, Mr. Speaker. Hk'aˬ ba k'ehˉ ve dá né t'ae hk'a te, jawˬ a shí a shaˉ k'o te leh hk'a te, 2021 November te na k'ehˉ ve t'ae, ts'ehˇ htaˇ sha zuhˬ t'ae leh, taˇ haw, jawˬ 2021 November k'o k'e ní ní te t'ae, taˇ a shaˉ k'o te leh ts'ehˇ te t'ae leh hk'aˬ teˇ riˍ shiˉ 2001 taˇ k'o t'eˇ daꞈ haˉ rá t'á, jawˬ k'o k'e ní ts'ehˇ leh t'ae, taˇ teˇ riˍ tsehˬ ne htaˇ ne t'ae taˇ k'o t'eˇ a miˇ gála daˬ, shiˉ jawˬ ts'ehˇ t'eˇ gála ts'ehˇ daˬ, hk'aˬ ha lawˬ ts'ehˇ gála ts'ehˇ daˬ t'ae, taˇ haw, teˇ ní hk'e taˇ hkawˇ taˇ hk'e rí k'o te na leh hk'e taˇ t'ae leh hk'aˬ gála hk'e taˇ t'ae, teˇ ní gála daˬ kaˇ k'o awˬ, te a shí htu te nawˉ ní a ní aˬyoˬ né hk'aˬ ní k'o la gála hk'e taˇ k'oˆ leh t'ae, hk'aˬ gála k'o hkawˇ htaˇ hk'aˬ yawˇ ní leh gála ts'ehˇ daˬ t'ae, hk'aˬ ní hk'aw lo teˇ riˍ shiˉ hk'aˬ teˇ riˍ a shí a yí k'o ts'ehˇ shiˍ ts'ehˇ te deh, jawˬ hk'aˬ henˇ te a shaˉ k'o te g'a la. Maˇ shiˍ, Mr. Speaker. Teˇ riˍ shiˉ teˇ riˍ gála daˬ kaˇ k'o la shiˉ aˬyoˬ né, teˇ ní kuˇ luˇ g'a hk'e ní k'o g'a hk'e ní la daˬ, a miˇ hk'e teˇ ní hkawˇ htaˇ k'o ts'ehˇ, teˇ ní hkawˇ htaˇ gála hk'e taˇ, ha te a yí shiˉ ní a yí g'awˬ daꞈ government kaꞈ re hk'e shiˉ la, naˬ hkawˇ htaˇ aˬyoˬ né hospital k'o la k'o hk'e shiˉ la daˬ, chi sha hkawˇ htaˇ hk'aˬ yawˇ ní la a shaˉ k'o te leh taˇ teˇ ní lhawˬ teˇ ní pehˇ htaˇ reh teˇ ní suhˉ paˍ taˇ k'o te. Maˇ shiˍ, Mr. Speaker. A jawˬ teˇ ní shaˉ htuˇ k'o la ha te, teˇ ní k'o la ha te taˇ, htu liˇ t'aˬ k'o la teˇ ní yaˇ liꞈ hkawˇ k'o hk'e shiˉ Inuvik k'o la teˇ ní k'o k'ehˉ hk'e te, awˬ taˇ hk'e k'ehˉ hk'e te hkawˇ k'o la k'o hk'e shiˉ. Taˇ hk'aˬ aˬyoˬ né hkawˇ htaˇ teˇ ní lhawˬ a miˇ k'o chi a suhˉ ní yehˬ hk'aˬ ní Wik'eré shólokólodúle be kadaots'íj'ágharé be yooné karusíno. Edíre ayí eghálá ídádó yágóldasí ayóndá got'índé ayooné gots'éts'ulenó dusí. Nanakwad. Wásí Mister Speaker. Madam Premier, edíre Inuvik diyóno ónts'índin dayíhté kanét'e o̱jdakéts'idíndin gokitsíndin. Nahíni o̱jdaké gokóñ gokéts'idíagó'o̱, kaní gúdé gokar'á gúdé gots'uléle keniwe ayooné goríthí k'ínadets'enedé. Dekóñ ts'í nagokireléndé, edíre ayooné ólahátó gúdé kaní ts'í o̱jdakéts'idígó'o̱ nt'e. Asúdle eyé Inuvik k'óne nákénósónlá dayíhtéwa lakaníkólí 48 k'achi kaní yetsíadi. Asúdle denekóntá kaní otlé itsíhóne. Másí Mister Speaker. Náké dasirihkékólú arusí. Echo náhwé gots'áj'erisélé. Ayooné kóntá káyúrínla, ayooné kaní o̱jdekóñ k'éts'idí gółin desíghále. Ká o̱jdaké got'árá nt'e. Ká be k'éts'areyóó nt'e. Echo denełóñ gohégálá ídá gots'é, echo ts'ékok'áwí kaníké k'walałólets'idí eyó nt'e. Nt'a asíłóñ nt'a kanígó'o̱ nt'e lakaníkólú gots'íná nahets'ínáts'idíagó'o̱. Nt'a nahíni ayí arusísíla edíre echo nahíni gok'enínídesí ká kaní ayooné o̱jdaké dekóntá nákyudégha be ghálá ts'udé nt'e. Kané nt'a o̱jdaké nezóñ gok'éts'udígha kané dekar'áké hédéłé kání góhé ghálá góhé rok'wí. Kané łátharéndé gúdé gok'éodíkóñ ts'á gots'e'yá nt'e. Dúé gok'éts'idíla. Nt'a hindú goghá gots'é ayooné dene gok'édíkóñgó'o̱le gots'asóñba k'walagółíle. Nt'a díre dání gots'ínáts'idíolé hindú goghá karusí. Nódé danirihké nanakwad. Mister Speaker, esí díre ayí arusísíla government Inuvik eyé k'óne nákénósónlá dayíhtékóñgó'o̱, nt'a Ták ólaháttóké eyé hé eyé kaní gotsí dusí ólaháttók'ále dekar'ágóó ídále, eyé sí karehchá eyé gofene hweda dekóntá kaní goagó'o̱ ndé gok'ékidíe. Nt'a dekóntá dúle de o̱jdaké k'ékidíndé eyé k'ékidígha kerok'wí k'achu Inuvik k'óne eyé Inuvik k'óne nákénósónlá dayíhtékóñgó'o̱ nt'a k'achu diyóno ónts'índin ganakyutsíadi. Díni k'óne denełóñ goghálá ídá nt'e. Kaníkólú díre he'é eyé be ghá ts'udí desígha dúé k'áwe dúé kaní he'é díre edíre sí ká he'é desí nt'a gwatsíle górisíghále. K'óne kéokeníhwe nt'a echo karisíle. Ká denełé echo denak'éteré denełékólú o̱jdaké dekóñ goch'ákákirogwále keniwe nt'e. Kaníkólú sóñba k'énét'éle, sóñba zónlekólú deneké ghálá ídaké k'walá gots'é denełé gots'é nt'a ghálá kédaké k'walá k'énét'éle nt'a. Díre ayooné dárehchó be ghálá ts'udá dúle kaní dóné. Ká satsé nt'a óderéhwé. Dats'irihké datł'é. Dats'ereke ts'erınk'ets'ıno ts'ete, et'iri commissioner guınt'e ts'ıno gu ts'ete. Et'iri dınezi chikele, k'e chikele, et'iri awon gu kete, gu k'irik'uike gu nıjk'ekudi, et'iri ayune ayı k'irik'uike. Echo ınıjk'enıkewa Premier. Mr. Speaker, hıdu ınıjk'echo nahwanehwe 2019-2023 iyese diri government ayıgalakiutawo ınıjk'echo nahwane. Masi, Mr. Speaker. Masi. Echo ınıjk'enets'ewe, Yellowknife North. Masi, Mr. Speaker, echo ınıjk'echo nahwanehwe. January 16, 2020, Honorable Wilbert Cauchon, Betsy Kovalik guts'e, diri ayı da k'aukewe egalaketa wogo ayı da egalaitale. 2016, Nihtak Joint Council, John Kanakowski, et'iri sintiri ayı ınıjk'e egalaitakele wo gudi kirink'e. Naki. Inıjk'echo nts'ewa. Hede begaragalats'eta ketsinga. Hede begaragalats'eta. Yellowknife North. Masi, Mr. Speaker, et'iri sezi guk'ini o guts'e Hay River North dese ts'ınatariti, Speaker, et'iri si satseta ets'erik'ui k'akure ayune dats'ere da kayi wo guts'e degare satse siyulega. Echo hede begaragalats'eta o, ami he anyway. Ami inleniwe. Ami asar hede begaragalats'eta ts'e he. Masi. Diri ale e ak'eo ts'ete. Ale e ak'eo ts'ete. Ale gutk'e e ak'eo ts'ete. K'achu nake bek'ino ts'ete. Nake bek'ino ts'ete. Et'iri ayune e a guts'e ayı k'wala egalaketa ayı k'irik'uike. Et'iri ayı k'irik'uike wo gudi ketsi e a tai bek'eo ts'ete. Mr. Clerk, ayı egalats'utaga Monday, February 10, 2010. Et'iri kats'ereti k'awi egalata gwa k'eterigote ayı dawkereke, denden terik'ui ayı k'ets'eruya dawkereke ts'ına gukete, guts'e ayı egalakiutaga, guts'e aganakiuta, guts'e denike ayı k'irik'ui gukedi ketsi, hede ketsi, guts'e ayı wokedi, ale wokete, nake a wok'eno kete, guts'e ayı k'wala wokete, guts'e ayı k'irik'ui gukedi k'wala tai, guts'e k'eno kete, guts'e ayı egalats'etaga. Kacho Monday, February 10, 2020, guts'e k'ets'ere a.